So prop gre, lapolis inn fors mo klian, inn bat mo klian, inn met taser, inn servi bann teknik ilegal, inn tortir mo klian, inn met kouran ar li, elektrik, e finn plonz so latet dan delo, bat li, bat li, kas-kas li, ziska ki fors li zis sign enn zafer. Bann la inn konkok enn zistwar, al laba, aster Cybercrime Unit koumans deplase aster. Mari interese, vinn la signe. Fors li. Kifer zot fer sa? Parski zot anvi kouver zot ledo e zot anvi sorti depi dan sa piez dan ki zot pe trouv zot la aster la. Me lor ki ground, kifer pe atak ou koumsa? Be zot anvi fini mwa, parski mo finn pibliye sa foto la, aparaman. Ok. Me si ou pa ti pibliye sa foto la, ki pa ti... Be lerla, toultan ti pou parey, zot ti pou kontign bat dimoun. La, mo panse zordi, zot pa pe bat dimoun zordi. Zot pa pe tir dimoun touni. Zot pa pe met dimoun touni. E li ler pou aret imilie le Morisien koumsa. Parski si nou imilie bann Morisien, lerla mem ki nou pou form bann teroris, e lerla mem ki nou pou ena bagar rasial, antie lemond pou riy nou, nou pou dan enn leta de dezord. Ok. Donk, bizin met enn stop a sa. Bizin met enn stop. Bizin ena rule of law dan enn demokrasi kouma Moris. Nou bizin fier pou viv dan sa pei la. Nou pa kapav onte. La antie lemond pe riy nou. E akoz sa, mo dir Premie Minis, ale koze, kot so deklarasion. Mo le ki osi komiser de polis reazir. Kifer li pe tarde tou otan letan? Kifer mwa ki vinn viktim la? Kifer detourn latansion? Mo la pou lager fearlessly. Mo duty sa, kom avoka. Mo devwar sa.